Nyob zoo, kuv yuav coj peb mus mloog thiab paub txog ib zaj dab neeg hais txog peb tib neeg lub neej niaj hnub tam sim no. Nyob nyob muaj ib tug neeg thov khawv nyob noj nyob haus xwb. Nws dhau mus ib tug neeg thov khawv rau ub rau no, nws tsis muaj noj muaj haus, tsis muaj vaj muaj tsev. Nyob nyob muaj ib hnub nws thiaj tsa tes thov Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, ua li cas koj siab tsis zoo, koj yuav cia kuv ib leeg txom nyem xwb, ho koj yuav cia luag lwm leej lwm tus muaj nyiaj txiag nplua nuj, noj qab pw sov, tsis nco txhob nco txhawj txog dab tsi, muaj nyiaj txiag ntau yuav mus qhov twg los ywj siab ywj ntsws. Yog li no, koj yog ib tug Yawm Saub, koj tsim peb tib leej tib neeg los koj coj tsis ncaj ncees lawm. Yog li ntawd thaum Yawm Saub hnov li no, Yawm Saub thiaj li tau muab cov neeg muaj nyiaj los yog hais tias ib tug ma has xes thi uas nplua nuj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no, cia li muab nws tib ntsej muag xwb, cia li muab nws ua lub neej ua mus pluag thiab txom nyem ib yam nkaus li tus neeg thov khawv ntawd. Yog li ntawd thaum tus neeg xej thim uas muaj nyiaj tshaj plaws no thiab tus neeg thov khawv ntawd nkawd txom nyem ib yam nkaus lawm, lub sij hawm no Yawm Saub thiaj li tau ua ib leeg ib tug kaus nuv rau nkawd mus nuv ntses. Yog li ntawd lub sij hawm no nkawd muaj ib leeg ib tug kaus nuv. Txhua txhua hnub tus neeg thov khawv nws nqa nws tus nuv ntses mus nuv tom ntug dej, nws nuv ib hnub sawv ntxov tsaus ntuj, nws nuv tau 10 tus ntses. Nws coj los txog tom tsev, nws coj los ua qab qab rau nws tsev neeg noj. Nws tsev neeg nrog nws zoo siab thiab noj yam sov siab hlo. Hmo ntawd lawv pw ib hmos tsaug zog tag kis pom kev los. Yog li ntawd, tus neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj los yog hais tias tus ma has xes thim no, nws nqa nws tus kaus nuv ntses mus, nws mus nuv ib hnub ntses sawv ntxov tsaus ntuj, nws nuv tau 10 tus ntses. Nws los txog tom tsev, nws coj cuaj tug mus muag tom kiab tom khw tau 9,000 kib los tom tsev, ho nws tseg ib tug xwb coj los ua tom nws cov niam tub, me tub me nyuam, cov neeg hauv vaj hauv tsev noj. Thaum xub thawj no ib tug ntses xwb kuj yuav ua tsis tau rau lawv yim neeg tag nrho ntawd noj kom tsau yam zoo siab hlo. Yog li ntawd hmo ntawd lawv kuj tsau thiab tsis tsau thiab, lawv thiaj li lam pw ib hmos dhau tag kis. Yog li ntawd hnub tom qab los yog hais tias hnub txuas ntxiv los mus, tus neeg thov khawv ntawd nws kuj rov qab mus nuv ib hnub tau 10 tus ntses, nws rov qab los txog nws ua li qub thiab xwb. Ho tus neeg ma has xes thim no, nws rov qab mus nuv ib hnub tsaus ntuj rov qab mus nuv tau 10 tug, nws coj cuaj tug mus muag tom kiab tom khw, coj mus muag tom tab laj tau rov qab tau 9,000 kib thiab. Yog li ntawd, nws thiaj nqa ib tug rov los ua rau nws tsev neeg noj. Lub sij hawm txhua txhua hnub, tus neeg thov khawv thiab tus ma has xes thim no nkawd yeej ua li no txhua txhua hnub, tiam sis tus ma has xes thim no ib hnub nws coj mus muag tau 9,000 kib, ces nws coj los cia yim, nws muab 8,000 coj los cia rau hauv nws lub phav lawm, ho nws tseg 1,000 coj mus ntiav lwm tus neeg tuaj nrog nws nuv ntses. Yog li ntawd ib hnub no tus neeg nuv ntses ntawd, tus neeg ma has xes thim no nws nuv ntses, ib hnub no nws tau ntau tshaj qub. Ib hnub no nws nuv tau 20 tug, ho tus neeg thov khawv no ib hnub nws nuv tau 10 tug xwb. Nkawd sib tw nuv ntses li no txhua txhua hnub, tsis ntev tom qab tuaj tsib lub xyoos dhau mus, tus ma has xes thim no dhau mus ua ib tug neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj, tiam sis tus neeg thov khawv nws tseem nyob nws li qub xwb. Tus ma has xes thim no nws twb muaj nyiaj, tsib lub xyoos dhau mus nws twb muaj nyiaj mus loos thwm, mus ua thu la kiv, mus ntiav lwm tus neeg tuaj nrog nws nuv suav hnub suav ntau zuj zus tuaj mus. Nws twb tau nws cov nyiaj uas nws khaws cia hauv nws lub phav hauv coj mus tso tom txhab tau noj nyiaj hli, thiab nws tau coj mus loos thwm thu la kiv, coj mus paj lab a has ua txhua tsav txhua yam suav hnub suav zoo zuj zus tuaj mus. Qhov no txhais tau lawm hais tias peb ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis tau txhais hais tias yog yus yuav tsum yog ib tug neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj xwb es yus thiaj li nplua nuj, tiam sis tseem ceeb lawm hais tias thaum ib tug neeg twg txawm koj yuav muaj nyiaj ntau thiab tsawg los yog yus tsis txawj npaum li ham yus pob nyiaj ces yeej tsis muaj ib hnub muaj nyiaj txiag nplua nuj. Tus neeg muaj nyiaj txiag me me pib lub hauv paus tiam sis tsis ntev xwb nws kuj dhau mus ib tug neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj yam tus neeg yeej muaj muaj nyiaj lawm thiab. Qhov no txhais tau lawm hais tias txoj kev yuav pluag thiab muaj nyiaj txiag nplua nuj no nws nyob ntawm yus lub tswv yim seb yus yuav tsim kho li cas, yus yuav npaum li ham yus cov nyiaj li cas, yus yuav muab yus cov nyiaj ua li cas kom ib hnub ib hmo mus rau ib hlis ib xyoos nws tsuas muaj tau ntau zuj zus tuaj mus xwb. Los yog hais tias seb yus yuav muab yus pob nyiaj ntawd tso kom txhua txhua hnub nws nyob txij li qub los yog hais tias muaj tsawg zuj zus. Yog li ntawd qhov no kuv thiaj li tau muab piav los rau peb mloog ua kev kawm thiab ua kev paub, ua ke. Yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tau mloog kuv thaum pib los txog ntua thaum xaus. Thaum kawg no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.